Se han publicado en la página de Radio Televisión Española y en un evento que se hizo esta mañana, del cual Luis Lavadón estuvo cubriendo para Europop. Lo vamos a estar viendo el jueves, muy probablemente. Se inauguraron las canciones del Benidorm Fest 2025, cosa que esperábamos todos, y que vamos a estar escuchando el día de hoy con calma, con sosiego, y las vamos a ir analizando una por una. Las bases en las cuales me voy a basar para analizar esta canción son 3. La primera es puesta en escena, la segunda es vocales, por supuesto, y la tercera es si es una canción que escuchándola en estudio, que llevándola del estudio al escenario es posible de hacer, o sea, se puede realizar. Se puede manejar el Ok, perfecto. Ya había empezado. Yo pensé que era un sonido de Benidorm. Esperen, vamos a arrancar de nuevo. Ok, empieza de manera bastante peculiar, Carla, ¿eh? Trata de olvidarte y aunque lo intente no dejo de imaginarme. Ok, empecemos. Carla Frigo es la primera que estoy viendo. A ver, ya escuchando el principio es muy electrónica la canción, o sea, tiene mucho elemento electrónico, entiendo que va a ser un pop, pero tiene mucho elemento electrónico y lo que escucho es que la voz tiene un poquito de autotune. Sin embargo, a Carla, vamos a escucharlo un poco más, por supuesto, vamos a escuchar toda la canción, pero a Carla la escuché cantar y no canta mal, canta bastante bien. Así que vamos allá. Todas las cositas que yo hacía contigo y no tenerte cerca es mi peor castigo. No, pues siendo mía ¡Una bachata! soy como la rosa que extraña el rocío. Tú solo recuerdas. Ok, pausa, que quiero ver. Ahí está, electrónica con bachata. Es una electrónica con bachata. Me gusta. Interesante, ¿eh? No se me hubiera ocurrido de parte de ella. Me lo imaginaba algo más como Ana Mena. Algo tipo Madrid City. Pero no, me gusta bastante. Es interesante la combinación. Lo que hemos sido, calor en el frío. Bésame como la última vez. ¡Oh! Déjame las huellas en la piel. Haz que dure hasta el amanecer. No vuelvas a desaparecer. Bésame como la última vez. Ok, acá me están pidiendo que escuche la canción completa, pero tengo el miedo de que por cuestiones de copyright después no pueda subir el video, así que no, la voy a ir parando cada tanto. Me gusta, me parece que arrancamos con buen nivel, vocalmente creo que es súper sostenible, los coros pueden solucionar el tema del autotune, de poner algún corito ahí con autotune o alguna cosita. ¡Hola, Paco! Sí, es la primera vez que les estoy escuchando. Me gusta su voz, me gusta la mezcla de bachata con electrónica, no se me hubiera ocurrido de ninguna manera. Puede ser súper interesante y si la puesta en escena acompaña, no sé, con luces, con bailarines, con alguna coreografía así medio enganchada, puede llegar a ser muy bueno esto. Te imagino en mi cama cuando llega la madrugada. Mamacita, recuerdas todas las cosas que yo te daba. Tengo un loop en mi mente, sé que por ti sigo atrapada. Tengo a varios llamando, pero ninguno de la talla. La letra no me encanta. La letra no me encanta, pero bueno, a ver, Slow Mo tampoco me encantaba la letra cuando la escuché por primera vez. ¿Qué te puedo decir? La letra no me encanta. Me parece que es una letra que replica muchas otras letras que ya hemos escuchado antes. Al estilo, hay un montón llamándome y vos me estás despreciando. Bueno, andate a la mierda. Está bien. Digo, me parece que va bien con el momento. Muchas canciones suenan así, o sea, muchas canciones tienen esta letra, así como de despecho, pero soy una reina. No me parece mal. No me llama la letra teniendo en cuenta, no sé, Zorra, por ejemplo, que sí que tenía un mensaje así como potente. Pero bueno, qué sé yo. Yo creo que el ritmo puede llegar a funcionar muy bien, tanto en Eurovisión como en Benidorm. Feel my fire.
fiasterita, muy fiasterita. Haz que dure hasta el amanecer. No vuelvas a desaparecer. Oh, eso me gusta. No sé cómo lo va a hacer, pero me gusta. I've been waiting for you Oh. every single night. Looking out, this is waiting for a sign. Come on, tell me, baby, kiss me one more time. Need to feel alive. Would you bring me back to life? Bésame como la última vez. Creo que con respecto a la voz, que la están comentando acá, es sostenible arriba del escenario. Porque la realidad es que, recordemos por ejemplo lo que pasó el año pasado con Sofía Cole. La canción estaba buena, estaba muy buena, pero tenía unos momentos que eran demasiado exigidos vocalmente y la mezcla entre la parte bailada y la parte cantada, ya sabemos que para respirar, para cantar y para bailar son distintas respiraciones. Si es muy exigido vocalmente, puede llegar a haber algún tipo de furcio, puede llegar a haber algún tipo de quiebre de la voz, que se evita en este caso porque la canción tiene una tonalidad manejable para ella. Déjame las huellas en la piel. Haz que dure hasta el amanecer. No vuelvas a desaparecer. Lo que sí me pasa es que se me hace un poco larga. No sé si a ustedes les pasa lo mismo. Se me hace un poquito larga. Como que podría haber terminado hace medio minuto y estaba bien también. Ok. Ok. Me gusta. No me encanta, pero sí que me parece llamativo, me parece como destacable la mezcla entre lo que es la bachata y la electrónica. No la había visto nunca. Creo que es la primera vez que veo bachata y electrónica mezcladas de esa manera. Digo, había visto algunas fusiones de bachata, pero no esa. Me parece que está bastante interesante. La voz de ella es sostenible durante toda la canción. Se entiende que va a tener un momento bailable, claramente. Vamos a ver qué tal la puesta en escena, pero creo que puede ser bastante llamativa. O sea, me gusta. Y funcionaría bien en Eurovisión. Es una canción que, teniendo en cuenta los estereotipos que busca el público eurovisivo de España, andaría bien. Me gustó, me gustó. ¿Qué opinamos? La propuesta es buena, todo dependerá de la puesta en escena, pero por lo pronto sí la veo en Eurovisión. Me gusta mucho. Se siente un poco del montón. Bueno, está bien. Ahí están divididas las opiniones. Gente en Twitch, 7 de 10 sin más. Para mí es un sí. Hay gente que le encanta, hay gente que no. Top. Ok. Es la que internacionalmente está gustando más. Fantástico. A mí esta me gusta. Mira, a Paco le gusta. Sin más. Hola, Susi, ¿qué haces? Un 3. Pero le estás poniendo un 3 a todo últimamente. O sea, normalilla, depende de la puesta en escena. A mí me gusta, pero no da para Eurovisión. Ya la veo muy bien, pero no sé si llegará a Eurovisión. Bueno, hay que ver la puesta en escena. Hay que ver la puesta en escena. Esta es la primera canción que estoy escuchando. Internacionalmente es de las que más... yo la veo bottom de la final por ahora sin puesta en escena ni nada. A ver cuánto baile mete. A ver, yo no sé si baila esta chica. No sé qué tan bien baila tampoco ni nada. Pero me gusta la canción. O sea, la canción me gusta. Me parece que es, como dicen ustedes en España, es cañera. Es como... Y mezcla este latinoamericanos que se espera en Eurovisión de los españoles, no entiendo por qué, pero que lo mezcla con la bachata. Funciona. Vamos a escuchar a Celine Van Gil haciendo La Casa. Vamos allá. A ver. Pintó a todos con los sonidos latinoamericanos, boludo. Me encanta, igual, aguante todo. Pero, dale. Si ya sabéis que no voy a volver. ¡Oh! Si ya sabéis que no quiero tener una
pero aparte es una salsa, pero con voz de bolero. Porque Celine tiene voz de bolero. Me gusta, me gusta. Vamos a ponerla un poquito para atrás, que quiero escuchar de nuevo. ¡Sabor! Si ya sabéis que no voy a volver, si ya sabéis que no quiero tener. Acá están diciendo que la voz les recuerda a Rosalía. A mí me hace acordar mucho más, no sé por qué, a Natalia Lafourcade cantando bolero. No sé por qué, pero... Una cosa bonita que me angustia por dentro, que yo me voy de aquí para no volver. Lo siento, me llevaré tu ropa para no tener frío. ¿Qué? Me llevaré todas las cosas y tú quédate con la casa. Tú quédate con la casa. Ok, tiene una voz de puta madre. Ya lo sabíamos esto, porque yo ya hice análisis preliminares de los artistas en sus canciones. Tiene una voz increíble, me gusta mucho cómo canta. Y no... Una cosa que hace que me gusta y que suele pasar cuando algún artista español o artista española quiere cantar salsa es que por alguna razón terminan imitando un acento latinoamericanizado, y en este caso no es el caso. Ella se queda con su esencia personal, sin embargo lo hace perfectamente bien. Me gusta la letra, bueno, la letra, qué sé yo, me gusta la canción en general. Tú quédate con la casa. Tú sí que vives en otra realidad. Ya no te escucho vete por allá. Me despido de un pasado tan oscuro. Te deseo Los coros. todo lo peor. Lo juro, te llevaré tu ropa para no tener frío. Me llevaré todas las cosas y tú quédate con la casa. Acá va a depender mucho de la puesta en escena, siento yo. Porque la voz está bien, está muy bien de hecho. La canción está bien, prueba un género diferente que no había escuchado hasta ahora en Benidorm Fest. ¿Puede funcionar en Eurovisión? Depende. Ahora, ¿por qué creemos que la canción anterior puede funcionar más en Eurovisión que esta? Sobre todo por lo que estoy leyendo en los comentarios. Para mí, es difícil saber qué puede funcionar en Eurovisión, si bien tenemos algunos puntos específicos. Yo creo que hasta ahora la veo funcionando también. ¿Por qué no? La veo funcionando también. Tú quédate con la casa. Tú quédate con la casa. Tú quédate con la casa. Toma la casa, quédatela. Yo no pagaré la panoja. Toma la casa, quédatela. Yo no pagaré la panoja. Toma la casa, quédatela. Yo no pagaré la panoja. Toma la casa, quédatela. Me gusta mucho la canción. Me gusta mucho la canción. Está muy bien ejecutada. Si está así ejecutada en vivo, y depende de la puesta en escena también, digo, si decide hacerlo, no sé, buscando elementos llamativos, así más latinoamericanos, puede llegar a ser muy interesante la puesta en escena también. Me gusta mucho. Entiendo que puede llegar a chirriarles a algunos que se mande salsa a Eurovisión. Lo puedo entender. Pero me parece que hay que darle una oportunidad. Hay que darle una oportunidad hasta ver la puesta en escena. No la descartaría realmente. Tú quédate con la casa. Tú quédate con la casa. Tú quédate con la casa. Me gusta. Tú quédate con la casa. Que se quedó con la casa. Que se quedó con la casa. Yo quiero que todo el mundo sepa
¡Ojo! Que todas las mujeres sepan que yo le voy a pagar la casa. Quédate con la casa. ¡Chimpún! Me gustó. Me gustó, me gustó, me gustó. Sí, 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 sí. Todavía no tengo claro nada, ¿eh? Todavía no tengo claro nada. Faltan un montón de canciones. Pero me gusta el nivel. Ok, vamos a escuchar Mala Feminista de Chica Sobresalto. Ok. Hasta ahora me vienen gustando todas. No me alegro por ti, ni por esa nueva novia tuya. No puedo aguantar que todas tus ex sean guapas y sepan bailar. He silenciado a todas ellas y más, no me quiero comparar sin ganar. He fallado a la hada de la sororidad. No es personal, es la humanidad que me sienta regular en general. Ok, en esta, por ejemplo, me pasa que a mí Maylen me gusta, me parece que canta bien, el mensaje que da está interesante, pero ya escuchándola así, no la veo en Eurovisión. No la veo, o sea, no la veo para Eurovisión. Capaz que tiene otros objetivos. Vamos a seguir escuchando. No me alegro por ti, ni por esa Competitiva. nueva novia Exacto. tuya. Me arriesgo a perder el carnet de buena feminista. Pienso que a mí me falta talento para poder permitirme engordar. Que nadie vuelva a decirme que soy un puto ser de luz o voy a estallar. Ya no siento culpa por ser tóxica rabia. No quiero estar empoderada, yo lo que quiero es no verte la cara más, nunca más. Entiendo que la letra está interesante, te invita a reflexionar y todo. No la veo para. No la veo competitiva, quizás, pero está bien la canción, está buena. No me alegro por ti, ni El sueño de Morfeo, a mí también me suena el sueño de Morfeo. nueva novia tuya. Me arriesgo a perder el carnet de buena feminista. No me alegro por ti, ni por esa nueva novia tuya. Me arriesgo a perder el carnet de buena feminista. A veces quisiera ser más como ellas. Estirarme los ojos, pincharme el culo y las tetas. A veces quisiera ser más como ellas. Un poco menos yo y más como cualquiera. Me vale cualquiera. Me vale cualquiera. No me alegro por ti, ni por esa nueva novia tuya. Me arriesgo a perder el carnet. A ver, la letra me gusta. Sí, habla justamente de estas imposiciones de la sociedad en cuanto a cómo se tienen que ver las mujeres y cómo se tienen que ver todo el tiempo y a determinada edad, etcétera, etcétera. Está bien. Pero lo entendemos nosotros y ahí sí que me voy a poner del lado eurovisivo del asunto. Y es una letra que tiene como demasiada temática para ser entendida por el eurovisivo. Y cuando una letra tiene demasiada temática para ser entendida por lo eurovisivo, tenés que llevar una apuesta a lo constructa. Sí, incorpore sano. ¿Ok? Que a la gente le llama tanto la atención la puesta en escena que termina averiguando qué es lo que quiere decir la letra. ¿Ok? Si ese es el caso, puede llegar a ser interesante. Hay que ver. De buena feminista. No me alegro por ti, ni por esa nueva novia tuya. Me arriesgo a perder el carnet de buena feminista. No me alegro por ti. Me hace acordar a Amaral. Un poco. También. A veces quisiera ser más como ellas. No me disgusta. Creo que puede llegar a ser interesante de ver. Es un poco Amaral.
tiene mucho de la esencia de lo que es el pop español, porque el pop español de los 2000 y algo, Una oreja de Van Gogh, Sueño de Morfeo, Amaral, etc. Pero si no tiene una apuesta que impacte, como pasó con Bambi el año pasado, o como pasó con Constracta, por ejemplo, que vos decís, che, esto está hablando de algo, y la apuesta me llama la atención, ¿de qué está hablando? Quiero saber ahora. La veo difícil de posicionarse en un buen lugar. No porque sea mala la canción, sino porque se queda atrás de quizás otras en sonido. Daniela Blasco, Nana. Vamos a escuchar. Ok, ya de entrada tengo que decir que me suena a Camina que so crazy right now, you touch, Camina que so crazy right now, un poco Beyoncéro esto ya. Me gusta, no me disgusta la verdad. Ok, puntos bien. No tiene casi autotune. Por lo cual, lo que estamos escuchando acá estará un poquito más amplificado, pero va a sonar como está sonando acá. A menos que haya decidido, que no creo, porque al ser bailarina conoce este principio, a menos que haya decidido bailar y cantar al mismo tiempo. Pero si decidió hacer la gran Chanel y cantar en algunos momentos y bailar en otros, puede llegar a ser muy, muy interesante esto. Me gusta. Llegaron las kilas, esto se prendió. Me debo el BPM, no me quedo blog. Amo con los míos, con las mías. Siempre en su vida porque no hay stop. Tengo la sensación de que va a ser como Unicorn de Israel. ¿Qué año fue esto? En el 2023. Me lo puedo imaginar así, como con esa apuesta muy bailada, muy... Puede llegar a ser interesante. Puede llegar a ser interesante. Tiré un besito. Tú que me miras el lejito, quiere que bailemos pegaditos, pero sabes que yo nunca me quito. Vamos hasta abajo. Ok. Interesante el cambio el cambio de registro, sí, va cambiando como de estilo. Arranca siendo una canción más pop 2000era, después se pasa... Ay, ¿qué fue eso? Arranca siendo una canción más pop 2000era y después se pasa a un reggaetón también 2000ero, o sea, no pierde como ese registro del 2000, pero no está mal, hay que ver cómo se transiciona eso en escena. Hasta abajo, sabe que no me cuesta trabajo. De abajo hasta arriba, para arriba, el brillo de la disco me combina, me ven entrando, todos se activan, todo el mundo da palma para que siga. Estamos pegados como chicle. En el party estamos disponibles. Bailamos pegados como chicle. Pa' ti, papi, no estoy disponible. Me gusta eso. Estamos pegados como chicle. En el party estamos disponibles. Musicalmente creo que está bien buscado esta idea 2000era, sí. Hay como algunos encerros muy de los 2000, muy del pop de los 2000. Hay algunas percusiones que son muy propias de esa época, como que te retrotrae ese momento. Me parece que está bien. Bailamos pegados como chicle. Papi, papi, no estoy disponible. En la calle, mándame la UI. Momento Chanel. Bailame como sabes. Dale, no pares. Si de lo contrario, en el barrio Bueno. se monta la fiesta también. ¿Qué? Los comentarios no es necesario. Eso quiero preguntar. Estamos pegados como chicle. Ojo. En el party estamos disponibles. Bailamos pegados como chicle. Papi, papi, no estoy disponible.
que está pensada para bailar. O sea, el tema de los 1000 estilos. Yo creo que está pensada para bailar. O sea, está pensada para mostrar sus capacidades bailando. Espero que eso no afecte a la parte cantada, ¿sí? Pero la veo como que está pensada para mostrar todo lo que puede hacer bailando. Ella es bailarina urbana, entonces puede llegar a ser interesante. No es la que más me convence, sin embargo, no está mal. David Afonso, Amor Barato. Me imagino que esto va a ser una salsa también, porque escuché a David anteriormente y es el estilo que maneja. Efectivamente. El pasado es de cristal, si lo rompes contra el suelo, ten cuidado al caminar. No te cortes mis recuerdos, es tan fácil perdonar. Cuando ya no hay nada en juego, me he cansado de llorar y esperarte en el infierno como un perro triste tras un hueso. Ok, sí, es muy Marc Anthony, es muy Marc Anthony, pero me gusta su voz y me gusta ese estilo. Otra salsa, este es el año de los ritmos latinoamericanos en Benidorm Fest. No me disgusta para nada, estoy feliz, o sea, me copa. Digo por un beso, por una caricia y una noche más. Yo busco lo que tú me das, lo que no me darás. Ya no quiero tu amor barato, tus caprichos, tus silencios. ¡Oh! No quiero ser uno de tantos. Me hace acordar igualmente a Ahora quién, si no soy yo, me miro y lloro en el espejo y me siento estúpida, ilógico, y luego te imagino toda regalando el olor de tu piel. Suena muy así, suena muy así. Con los que matas el tiempo. Ya me cansé de tu teatro, no quiero estar aquí de paso. Me niego a ser un tipo más en tu colchón. Ya no quiero tu amor barato, tus mentiras, tus lamentos. Ya no quiero seguir llevando tus heridas en mi cuerpo. Un poco lo que no me gusta la canción. Me gusta el estilo, a mí la salsa me pasa lo mismo que con el flamenco. Hay algo en mí que se despierta ahí. Lo que no me gusta es que para mí, si vas a hacer una salsa, por más que después no puedas llevar instrumentos reales, que la grabación de la música sea de instrumentos. En este caso la grabación de la música no es de instrumentos, decidieron hacerlo una salsa más electrónica. Eso a mí me chirría un poquito. Pero más allá de eso, me parece que está buena la canción. Ya me cansé de tu teatro, no quiero estar aquí de paso. Me niego a ser un tipo más en tu colchón. Ya rompo este contrato. Me No gusta. vete diciendo por ahí que fui yo. Sabes que eres la mejor, nada igual a tus engaños, ni mereces mi rencor. Me iré por donde he llegado, deja ya de repetir. Dos parejas. Para mí tiene que haber dos parejas de salsa al fondo. Ya que no vas a llevar instrumentos porque no podés. Tipo, dos parejas de salsa al fondo haciendo la mejor salsa salón que viste en tu vida. A pleno. Por favor, si ponen bailarinas, que no sean las coreografías de San Pedro. Lo único. Nunca quise hacerte daño cuando vuelves a mentir. Te lo noto hasta en los labios, como un perro triste tras un hueso. Mendigo por un beso, por una caricia y una noche más. Yo busco lo que tú me das, lo que no me darás. Ya no quiero tu amor barato, tus ¡Ahí va! caprichos, tus ¡Por silencios. favor! No quiero ser uno de tantos. Estaba sufriendo, boludo. Estaba con... ¿Dónde están las putas trompetas? ¡Ah! Bueno, llegaron las trompetas. Lo voy a poner un poquito más atrás. Caprichos, tus silencios. No quiero ser uno de tantos con los que matas el tiempo. ¡Ahora sí! Me cansé de tu teatro, no quiero estar aquí de paso. Me niego a ser un tipo más ¡Arriba! en tu colchón. Ya no quiero tu amor barato, tus mentiras, tus lamentos. Ya no quiero seguir llevando tus heridas en mi cuerpo. Ya me cansé de tu teatro, no quiero estar aquí de paso. Me niego a ser un tipo más en tu colchón. Ya rompo
rompo este contrato. Me gusta, pero siento que le falta más trompeta, boludo. Le falta un poco de... Siento que quiso hacer algo más moderno para encajar. Le falta salsa a la salsa. ¿Me entendés a lo que voy? Él canta increíble. Y estoy esperando todo el tiempo, estoy así. Todo el tiempo esperando que salgan las trompetas para que la gente se pueda poner a bailar, ¿me entendés? Salen las trompetas, salen para mí como muy a final. Si la hace y o sea, la puesta en escena es interesante y después pueden modificar un poco la música, la veo en Eurovisión. Vamos a escuchar a De Teresa. De Teresa me gusta mucho la portada ya de la canción. Con el Gucci en la cintura y la mano en la cadera, presumiendo de hechuras. Yo pasaba por tu vera, preguntaste por mi nombre, me mirabas las historias, diste la vuelta a mi vida como vueltas da una noria. Me quisiste y no pensaba que fueras a abandonarme, hubiera sido tu esclava con tal de poder mirarte. Me gusta mucho, ¿eh? No me lo esperaba habiendo escuchado lo que escuché de Teresa. Hombre, todo lo destruye, pero siempre deja huella. Es la pena que se queda, yo que me quedo con ella. Si tuviera que casarme, yo lo haría con la pena. Que siempre duerme a mi No los tengo lado, que acá. es la más fiel compañera. Ella se viste de negro como un hombre en el altar, pero de ella no me escondo cuando tengo que llorar. Ay, María. Me encanta, me encanta. Esta me da pena porque realmente me parece que es espectacular incorporar cosas tradicionales y que funcionen bien en Eurovisión, pero ya hemos visto lo que pasa con las cosas tradicionales en Eurovisión. Entonces, no sé qué decirles, pero me gusta mucho. Macarena, no encuentro mejor marido. Ay, que la pena. He buscado por las redes a un hombre que me comprenda, o que no sea un cobarde, o que al menos no me mienta, que beba de mis deseos, se lo tome con paciencia y que no termine antes de lo que dicta la ciencia. Pero no existe ese hombre. Es muy rica musicalmente hablando. Tiene coplas, son un poco de tango también, tiene un poquito de flamenco, están las castañuelas. Me gusta mucho, o sea, me gusta mucho. Y no siento que tenga tanto autotune, ¿eh? Me parece que tiene algunos efectos, como por ejemplo tiene un reverb y tiene un poquito de vocoder, pero no... Me gusta, sí. Me gusta mucho. Pero siento que por el miedo de lo que pasó con Blanca Paloma no va a ser tan votada como... ¿No va a ser tan votada como debería? Sí, lo presiento, lamentablemente. Lamentablemente. A menos que la puesta en escena sea una locura absoluta y la gente se dé vuelta completamente, pero teniendo en cuenta que conozco cómo votan, chicos, ¿qué les puedo decir? ¿Qué les puedo decir? Ni en real ni en Instagram, pero ya no me hace falta la pena, me voy a tirar. Si tuviera que casarme, yo lo haría con la pena, que siempre duerme a mi Tiene un poco de paso lado, que doble es la también. más fiel compañera. Ella se viste de negro como un hombre en el altar, ¿Ven? pero de Eso que escuchan no es autotune, es vocoder, hay que saber diferenciar. El vocoder es una cosa que hace que se duplique la voz propia en alguna octava o en alguna tercera, etc. Me gusta mucho la canción. Y lo que me gusta, y esto sí que lo voy a sumar a lo que decía sobre que no todo Benidorm Fest tiene que ser apuntado a Eurovisión, y eso me parece interesante de las elecciones que hace Raiden, por ejemplo, y equipo, en cuanto a las canciones, es que quizás si De Teresa no salía en Benidorm Fest, no iba a generarse la comunidad que se va a generar seguramente luego de que salga en Benidorm Fest. ¿Sí? Entonces le abre la posibilidad
a generarse un público que quizás de otra manera no se hubiera generado. Y eso a mí me gusta. No me escondo cuando tengo que llorar. No encuentro mejor marida que la pena. Es potente la canción. ¡Oh! Esta pena solo ruge y es más fiera que un león. Ella sin pedir permiso se han llevado mi corazón. Y yo dentro de mi pena es lo único que hay. Chimpón. Espectacular. Ese final me encantó, me encantó. Me da... A ver, esto que no se lo tome mal nadie y si alguien se lo toma mal, bueno, lo siento mucho. Siento que hay mucha incultura. Sí, siento que hay un oído muy entrenado para solo reconocer un atún con pan y toda cosa que suene distinta o que tenga más trabajo o que suene diferente o de otra época o más elaborado o como sea, la gente se lo pasa por el orto de muy mala manera. Y es un garrón, pero eso no es culpa del artista, sino de la incultura general que hay, en donde la gente de cierta edad hacia abajo solo conocen reggaetón. Y otros países solo creen que España es solo flamenco, y no lo es. Y que escuchan una salsa que como estaba leyendo y lo confunden con flamenco también. Eso no es culpa del artista ni es culpa del festival, es una incultura generalizada que hay que educar al público directamente. ¿Es un problema? Sí. ¿Creo que la gente viene cada vez más ignorante en todo? Sí, absolutamente. No se puede hacer nada al respecto, lamentablemente, más que presentar este tipo de música para que no se pierda el legado, básicamente. Porque si todo suena como a sentí la noche, se siente horrible. Bueno, escuchemos todos electrónica y reggaetón para siempre y que se nos atrofie el oído para cualquier otro sonido. ¿Qué les puedo decir? Apasionada ella. Estoy disfrutándolas todas. Henry Sembler, no lo ves. Esperen que quiero acomodar esto. Para eso estás tú y muchos difusores de contenido que se encargan de difundir no solo la mainstream. Gracias. Sí, literalmente, y aparte a partir de este año que empieza, me voy a dedicar pura y exclusivamente a eso. Pura y exclusivamente a eso. Ay, no vi el mensaje porque me lo eliminaron. Bueno, pueden bañar a quienes ustedes quieran, moderadores, sin problema. No, a mí no me tienen que preguntar. Ok, vamos a escuchar a Henry, a ver qué tal. A Henry no lo he escuchado más que una sola canción y me pareció medio Shawn Mendes la primera canción. Me gusta cómo canta. A ver qué onda. He roto una lanza, Qué linda voz. ya van demasiadas por ti. No me queda espalda, porque me las clavas así. Noches de fumar y no parar de hablar, de quién lo hizo bien y quién lo hizo mal. Henry, le podés notar ese estilo anglosajón desde el principio. Desde cómo modula su voz para cantar, que me recuerda mucho, lo vuelvo a reafirmar, a Shawn Mendes. Y el estilo musical. Me gusta porque le da un toque distinto a un festival que no está acostumbrado a este tipo de pop balada más anglosajón. Suma. De qué fue realidad y qué fue imaginar, de no echarnos la culpa y ser honestos de verdad. Y llevo persiguiendo sombras, persiguiendo trocitos de ti que veo en otras, hablando con amigos en común por si me nombras, aplaudiéndote en el show como si nada es lo que toca. Y no lo ves, ya no mola el club sin ti. No lo ves, ¿pa' qué ponerme guapo si no lo es? ¿De qué me sirve ser feliz si no lo ves? Pausa.
Estaba queriendo bañar a alguien, pero supongo que me lo bañaron ya. Y si no me lo bañaron, banéenlo, por favor, gracias. Perdón. Seguimos. Me gusta su voz. Me parece tranqui. No la veo demasiado competitiva. Sin embargo, me gusta y es como un poquito del remanso. Cómo me haces sentir grande y a la vez tan puñetero pequeño. Si tengo más alcohol que amor en la sangre, todo pinta mejor. Un poco de Sheeran también, ¿no? Si lo único que queda contigo es todo lo que tuvimos. Dame otro trago y un ratito en tu sombra nos llevamos mejor. Y no lo ves. Ya no mola el club sin ti, no lo ves. El caso de Henry, por ejemplo, me parece que es el caso justamente de artista que está utilizando, se lo vamos a preguntar, mañana se lo voy a preguntar, de artista que está utilizando Benidorm Fest como una vidriera, independientemente de ir o no a Eurovisión. Obviamente que los artistas no nos van a decir como sí, mi objetivo no es ir a Eurovisión, y me parece bárbaro, porque si no la gente se les tira encima por cualquier cosa. Imagínense si dicen no, mi objetivo es simplemente poder mostrar mi música y el festival me parece una buena oportunidad de hacerlo. Pero me parece que es un poco este estilo de artista. Y está bien, me parece bien también, es válido. ¿Pa' qué ponerme guapo si no lo ves? Esa rasposidad me gusta. ¿De qué me sirve ser feliz si no lo ves? Y llevo persiguiendo sombras, persiguiendo trocitos de ti que veo en otras, hablando con amigos en común por si me nombras, aplaudiéndote en el show como si nada es lo que toca y no lo ves. Y no lo ves. No lo ves. No lo ves. Ya no mola el club sin ti. No lo ves. ¿Pa' qué ponerme guapo si no lo ves? Me parece una linda canción, ¿eh? ¿De qué me sirve ser feliz si no lo ves? Y tiene una voz que me gusta mucho. No lo veo yendo a Eurovisión, la realidad. Sin embargo, quizás ese no es su objetivo. O quizás sí, yo estoy hablando por él. Pero a mí me parece que sí que es una buena vidriera para mostrarse. Y creo que a partir del Benidorm va a pasar un poco como Vico y se va a empezar a escuchar más en las radios. Y es un sonido radiable y eso está bueno. Me gusta. Me pasa un poco como con Alice Wonder, que no la veía tampoco para Eurovisión per se. Sin embargo, su canción me gusta mucho, la que presentó para el Benidorm Fest. Tiene esta balada que uno escucha cuando necesita relajar. Llegó uno de los favoritos, que es J. Cabello, con la canción VIP. El poquito que escuché, porque escuché un poquito de cada uno, de haber escuchado 20 segundos, me hace acordar VIP, aunque la tengo que escuchar completa, a Jorge González, pero capaz me equivoco. Así que vamos a escucharla y a ver qué onda. A ver. Porque soy tu entro y me encuentro con tal monumento en mis ojos directo pa'. Es un poco más tutagol que Jorge González, ¿eh? Me gusta. Tiene 5 celulares en el tutagol. Me agrada eso ya. Tremendo descubrimiento tiene el movimiento, esa cosa que me gusta a mí. Te enciende en botella porque eres la estrella. Yo quiero saber si está free. No te vale cualquiera, con 20 a la espera y tú solo me miras a mí. Está bien, era todo lo que esperaba, ¿eh? Esa modulación hacia arriba estaba esperando que le hiciera. La vamos a escuchar de nuevo. Eres la estrella, yo quiero saber si está free. No te vale cualquiera, con 20 a la espera y tú solo me miras a mí. Porque soy tu baby. Vente pa' abajo. Este tomó clases con Mahmoud. Sí.
No se hagan los boludos. Esto suena muy más mujero, ¿eh? Me miras a mí porque soy tu VIP. Vente pa' abajo y así resolvemos la gana que tengo de ti. Báilame lento y que sea tu cuerpo el que diga si quieres seguir. Ok, ¿tiene autotune? Sí. Pero yo ya lo escuché cantar a este chico y canta muy bien en vivo. Hay que ver qué tal los agudos en vivo cuando esté nervioso y cuando tenga que bailar y todo. Sin embargo, le tengo fe, ¿eh? Baila conmigo. We gotta dance all night. Es un poco como si Jorge González y Mahmoud tuvieran un hijo. Sí, digan la verdad. O sea, es un poco como si Mahmoud y Jorge González tuvieran un hijo. Y Ricky Martin hizo algo ahí también. Tonight, porque soy tu VIP. Soy tu VIP. Dejemos el looking, que no somos rookies. Si no hablas mi idioma te puedo enseñar que yo no soy tóxica. Hacemos el unboxing, empieza primero que yo voy detrás. Tú déjate llevar, mañana se verá. Te encienden botella porque eres la estrella. Yo quiero saber si está free. Entiendo que va a apelar a su sex appeal y puede llegar a ser muy interesante. ¿Qué te puedo decir? O sea, sí, puede llegar a ser muy interesante. La canción no es muy arriesgada vocalmente, excepto la parte de na, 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 na. Entonces, creo que puede llegar a ser, si tiene una puesta en escena así impactante, puede estar muy bien. No te vale cualquiera, con 20 a la espera y tú solo me miras a mí. Vente pa' abajo y así resolvemos la gana que tengo de ti. Báilame lento y que sea tu cuerpo el que diga si quieres seguir. ¡Oh! Baila conmigo. We gotta dance all night. Tonight, porque soy tu VIP. Te encienden botella porque eres la estrella. Yo quiero saber si está free. No te vale cualquiera, con 20 a la espera y tú solo me miras a mí. Porque soy tu VIP. Siento que en vivo, acá que está tú solo me miras a... Él va a hacerse alguna cosa vocal, tipo... alguna cosa así a lo chanelesco. Miren. Y tú solo me miras a mí. Soy tu VIP. Me gusta, me gusta. Báilame lento y que sea tu cuerpo el que diga si quieres seguir. Baila conmigo. We gotta dance all night. Tonight, porque soy tu VIP. Soy tu VIP. La veo muy competitiva en Eurovisión. Sí, la veo muy competitiva en Eurovisión. Y sí estoy de acuerdo en que quizás es momento de mandar un hombre. Sí, absolutamente. Mandar un hombre así con estas características, también. Bailarín, que cante, que tenga un estilo así medio pop, pero electrónico, que tenga un movimiento. O sea, me gusta. Hasta ahora es el que más me gusta. Sí. Y no es el que más me gusta, quizás por voz, porque está bastante... Su voz no está como demasiado desarrollada en esta canción, pero en cuanto a combo, me la puedo imaginar en Eurovisión más que cualquiera de las otras. Kingdom, me gustas tú. Vamos allá. Hoy no te escaparás de mí. Hola, ¿qué tal? Estás cómodo por aquí. Que no se note que te vi en tus stories antes de salir. Mi cuerpo siente mil cosas, fuego de mariposas, una adicción peligrosa. Completamente no sales de mi cabeza. Puede que me muera si me besas. Quiero decirte que me gustas tú. Tus labios sobre mí.
Ok, me gustaba más la canción que mandaron el año pasado, por lo menos hasta ahora. Sí que está buena la canción, está divertida, está entretenida, la veo veraniega. La veo pensada más como canción del verano que como para ir a Eurovisión, pero suena bien. Me gustas tanto, me gustas tú. Y nadie más que tú me gustas tú. Me gustas tanto, me gustas tú. Y nadie más que tú. Nadie más que tú y yo bailando entre la gente. Te acercas demasiado, a mí se me nubla la mente. Se me para el corazón, uno en reanimación. Hazme el boca a boca, pierdo la respiración, uno en alta tensión. Cuando tú me tocas, nos vamos a ir muy pronto de aquí, bailando entre mi cuerpo, sudando por ti. Sí, yo también esperaba un poquito otra cosa. Pero bueno, esperaba otra cosa en base a haber escuchado la otra canción, que tenía como, no sé, tenía como algunas cositas interesantes. La canción me gusta, es una canción que escucharía repetidas veces, absolutamente. No me imagino la puesta en escena, aunque me imagino que va a ser un estilo banda, tipo algo así. Hay que ver qué tal la puesta en escena. Vamos a ver. Parece bien llamar a un taxi, nos vamos a mi casa, seguimos ahí. Ahora sí que Suena un poco sí, nochentera. quiero decirte que me gustas tú. Tus labios sobre mí, cuando lo haces así. Quiero decirte que me gustas tú. Igual tengo que decir que aún las canciones que no son de mis preferidas son sólidas. O sea, todas las que hemos escuchado hasta ahora, no hay una que diga como, me parece que esta no va. ¿Me entendés? Siento que son todas muy sólidas. O sea, la elección es muy congruente. Está bien. Tu cuerpo pide más, acércate y ya verás. Me gustas tú, me gustas tanto, me gustas tú. Y nadie más que tú me gustas tú. Son un poco Miranda también, ¿no? Me gustas tanto, me gustas tú. Y nadie más que tú. Y nadie más que te estoy atando a mi cama, bailando esta mañana. Me gustas tú, me gustas tanto, me gustas tú. Y nadie más que tú. Quiero decirte que me gustas tú. Tus labios sobre mí, cuando lo haces así. Quiero decirte que me gustas tú. Tu cuerpo pide más, acércate y ya verás. Me gustas tú. Creo que va a ser una canción que se va a volver muy popular. Es muy pegadiza. No la veo para Eurovisión. Viendo un poco lo que se llama Eurovisión, más que otra cosa. No la veo para Eurovisión, más que nada por dos razones. Las bandas suele ser complicado, a menos que la banda rompa completamente con los estilos que se suelen llevar, que una banda la rompa en Eurovisión. Y no sé, me parece que es más pop, que va a funcionar mucho en el verano, radio y demás, que pensada para Eurovisión. Me gustas tanto, Muy noventera. y nadie más que tú. Me gustas tú. Me gustas tanto. Me gustas tú. La veo muy nochentera, pero está bueno eso, porque va a funcionar muy bien en la radio y eso hace muy bien a la banda, la verdad. Bueno, vamos con Cube. La canción se llama Loca por ti. Hola. ¿Quién me iba a decir que todo iba a ¿Tienes la cambiar? voz? Hace tiempo que no siento nada igual, que contigo es fácil y ahora yo ya no quiero otra cosa. Mira que yo no me quería enamorar, pero es que llegaste con tu luz brutal. Un simple te quiero, qué bonito que queda en tu boca. Por alguna razón me hace acordar a Leire Martínez. No sé por qué. Me gusta mucho cómo canta, tiene una linda voz. Me hace acordar a desde el momento en que vi tu mirada buscando mi cara. Ya sé que lo canta Maya, pero me hace acordar un poco a esa.
a esa canción. Me agrada. Me remite a un momento fantástico. Quiero estar a tu lado, que tú estés cerca de mí, que se entere el mundo, no te voy a mentir, que estoy loca por ti, que estoy loca por ti, que estoy loca por ti, por ti, por ti, por ti, por ti, que estoy loca por ti. Me gusta. Estoy loca por ti, que estoy loca por ti, por ti, por ti, por ti, por ti, que estoy loca por ti. Me agrada. Me gusta mucho el estilo, me gusta mucho cómo está ejecutado y tiene como este increchendo que hace que la gente se ponga intensa. Me agrada, me agrada. Que estoy loca por ti. Que estoy loca por ti. Que estoy loca por ti. Saltando por Marco en su cumple. Te quiero cuando me sonríes, cuando yo te lloro, Oh. tu corazón me exprime cuando pasa el tiempo y parece un momento. Y cuando a veces soy una dramática, tus besos son como la vía rápida. Me gusta, me agrada, ¿eh? Quiero estar a tu lado, que tú estés cerca de mí, que se entere el mundo, no te voy a mentir, que estoy loca por ti. Es un ritmo que podría llegar a funcionar bien en Eurovisión. Esta electrónica medio tan, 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 tan. Podría llegar a funcionar bien, sí. Que estoy loca por ti, que estoy loca por ti, por ti, por ti, por ti, por ti. Hay que ver la apuesta. Estoy loca por ti, tan loca estoy por ti, que estoy loca por ti, por ti, por ti, por ti, por ti, que estoy loca por ti. Sí, igual siento que hay varias que son un poco repetitivas en cuanto a su letra. Que estoy loca por ti, por ti, por ti, por ti, por ti. Pensando en Eurovisión, perdón, la corté en el final. Pensando en Eurovisión, sí, el hecho de que sea repetitiva es ventajoso. ¿Por qué? Porque la gente de otros países, el español para la gente de otros países es jodido como la mierda. Entonces, para la gente de otros países, el poder repetir una letra que es fácil, o sea, loca por ti es fácil, que estoy loca por ti, como que les copa, ¿me entendés? Es un poco lo que pasó con Europapa. Nadie sabía la letra de Europapa, pero la parte de Europapa la sabíamos todos. Entonces, creo que esta sí siento que está pensada para Eurovisión. Por el tipo de sonido que se eligió para la canción, por la letra de la canción, por la repetición de un estribillo. Sí que siento que esta está pensada específicamente para Eurovisión. ¿Va a ir a Eurovisión? No sé. Pero sí que siento que es una canción pensada para eso, más que para pegarse en la radio. ¿Me entienden a lo que voy? Me gusta igual, está muy bien. Está muy bien. No sé si es de mis preferidas, pero sí que me gusta mucho. Sí, pero se entiende el punto. ¡Vamos! A ver. Me miro en el espejo, mi peor enemigo. Ya no lo puedo ocultar, la verdad. Tengo miedo. Maldigo todas las veces que fui mi castigo. Un día en la oscuridad, la verdad. Tengo miedo. No puedo hacer nada más que tirarme a mirar series en el sofá. Me gusta por muchas cosas ya. Me gusta por la letra. Creo que es una letra que habla más de esta inconformidad que tenemos con nuestro propio cuerpo y cómo nos sentimos teniendo en cuenta lo que se pide de cómo tiene que ser una persona bella, hegemónica y bla, bla, bla. Me gusta ya por la letra. Me gusta por la utilización de algunos elementos como el vocoder en los coros y ella canta muy bien. Vamos a ver cómo sigue.
y sin maquillar. Tengo miles de WhatsApp. Me siento sola. Estoy hartita de llorar. Se nubló mi mirada. No quedan lágrimas. Ahora. Pará, la amo. La amo. Suena a demasiadas mujeres en la música. En la marcha de atrás suena a demasiadas mujeres. No sé dónde buscar, pero me voy a encontrar. Hartita de llorar, hartita de llorar, ¡Oh! hartita de llorar. No queda lágrima, hartita de llorar, hartita de llorar. Me quiero, aunque a veces me falle. Yo solita me curo de todito. Cualquier mujer para ustedes, perdón, esto es gente de que lo ven diferido, esto es yo enojándome con gente del chat. Cualquier mujer para ustedes que haga un poquito de rulo suena como Rosalía. Chicos, toquen pasto y escuchen música, te lo voy a pedir por favor. Rosalía no es la única que canta así. Dios mío, boludo, me ponen del orto, pero la puta madre. Mis males. Yo solita me curo ¡Qué de bárbaro! todito mis males. No se parece en nada, Rosalía. Aunque me fallen, confío en mí, no me cambio por nadie. Salud pa' mi gente, gloria pa' los míos. Solo me importó quién quedó, no quién vino. No puedo hacer nada más Me encanta. que tirarme a mirar series en el sofá. Años sin maquillar, tengo miles de WhatsApp. Me siento sola. Estoy hartita de llorar. Se nubló mi mirada. No quedan lágrimas. Ahora no sé dónde buscar, pero me voy a encontrar. Estoy flasheada. Me encanta. Me encanta y me da un miedo terrible que no la pongan en un buen lugar. Porque los conozco. Los conozco, sí, los conoceré. Ay, ¿qué te puedo decir? Me encanta. Me parece fantástica. Creo que tendría que ir a Eurovisión. Por lo menos es una de las que más me gusta para ir a Eurovisión. Pero sí que los conozco y sospecho, no quiero acá ser pájaro de mal agüero, pero sospecho que no la van a votar lo suficiente, lo que ustedes creen que la van a votar. Eso es un garrón. Lucas Boom, te escribo en el cielo. Vamos a escuchar. Si algún día me dijeran que no fue más que un mal sueño, Qué linda voz. que no soy dueño del pesar que vive en mí. Si algún día amaneciera y tu luz me despertara, Es un poco Salvador Sobral, sí, absolutamente. Todo, la tonalidad, no tanto el estilo de voz de él, pero sí que el estilo de canción. Me gusta. sobrevolara tantas cosas junto a ti. Guarde tu risa azul. Te escribo en el cielo. Siento que
que lloro y que te extraño. No desaparezcas de mi lado y que te vuelva a ver como... Es súper interesante porque no termino de definir, es una balada, claramente, pero en un momento es como un bolero potente. La siento así. Le voy a preguntar cuando le hagamos la entrevista a Lucas, pero la siento como un bolero potente, un bolero recargado. Tiene el formato de bolero, es una balada, claramente, pero las baladas también tienen sus propios géneros. No es lo mismo una balada pop que un bolero, que una balada más bachata, que, o sea, ¿se entiende lo que voy? Me gusta, se suena diferente y él tiene una voz espectacular. Como si fuera ayer otra vez. Si algún día yo sintiera junto a mí tu piel de seda, sería un milagro o una dulce bendición. Tiene una voz muy... que te llega mucho. Guarde tu risa azul. Te escribo en el cielo. En Eurovisión tampoco hace mucho que no se escucha, en general lo digo, una voz así. Nemo el año pasado, pero es difícil, Siento que lloro y que te extraño. No desaparezcas de mi lado y que te vuelva a ver como si fuera ayer otra vez. Tantas como sean hoy. Lloro y te extraño. No desaparezcas de mi lado y que te vuelva a ver como si fuera ayer otra vez. Tantas como sean. es una muy linda canción. Me gusta mucho, me gusta mucho. Me encanta porque cada vez que escuchamos una canción que sienten que no va con Eurovisión, los estoy leyendo, se ponen a discutir sobre... los quiero, de verdad. Se ponen a discutir sobre si funciona o no funciona. A ver, vuelvo a repetir. No hace falta que todas las canciones que se presenten o que se elijan para el Benidorm Fest funcionen para Eurovisión. Al final del día se va a votar la que la gente en general crea que más funciona, estemos de acuerdo o no. Yo creo que, lo vuelvo a repetir por enésima vez, yo creo que Benidorm tiene que ser un muestrario de estilos, de músicos, de cantantes, etc. Para que esos músicos, independientemente de si la canción va o no va a Eurovisión, armen su propia comunidad, teniendo o no discográficas, porque no sé bien cómo es el funcionamiento por detrás, no sé quiénes tienen discográficas ya, quién no, la verdad que no tengo ni idea. Entonces, hay canciones que suenan competitivas y hay otras canciones que suenan a... Mira qué linda canción, me la voy a poner en una playlist. ¿Me entendés? No hace falta que todas sean como, uy, sí, la canción, ¡ah! No es necesario. Siento yo. Ok, Melody. Esa diva. Todavía no la escuché. Pero siento que va a ser como, y me solté el cabello, me vestí de reina. Vamos a escuchar. Desde que era bien pequeña, antes de saber andar, Ya me gusta. fui del mundo la rumbera. Para mí era tan normal. Y descubrí a una suprema del teatro, despreciando a los demás del camerino. Pero la supuesta diva, por el eco de una vida que no le pertenecía, se embrujó. Relájense, ya sé que faltan Maguat y Melómana, están después, por favor. ¡Ah! Me vuelven loca, boludo. Te lo pido, por favor. Basta. Bueno, volviendo a lo que estaba diciendo, me gusta.
es obvio que es muy... Y me solté el cabello, me vestí de reina. Ya me lo imaginaba, lo voy a volver a poner. Una diva sencilla como un simple mortal. Y descubrí a una suprema del teatro, despreciando a los demás del camerino. Ay, me gusta, me gusta. Pero la supuesta diva, por el eco de una vida que no le pertenecía, se embrujó. Una diva sencilla como un simple mortal. Una diva no pisa a nadie para brillar. Su voz le hace Me gusta la letra también. ¿qué más da si ella es libre cantando como un pez en el mar? Una diva es valiente, poderosa. Su vida es un jardín lleno de espinas y rosas. Resurge bailando con más fuerza que un huracán. Es la madre que Me gusta, canta bien, el estilo está bueno, me gusta lo que dice la letra y cumple con el estereotipo que se espera de España para Eurovisión. Tiene todo. Está muy bien, está muy bien. madruga. Es la artista sin cartel, con dinero sin fortuna. Ellas son divas también. No es la fama tu grandeza, la igualdad es mi bandera y la música es mi única ilusión. Una diva sencilla como un simple mortal. Una diva no pisa a nadie para brillar. Su voz le hace grande. ¿Qué más da si ella es libre cantando como un pez en el mar? Una diva es valiente, poderosa. Te digo que por ahora vengo sosteniendo el top que tenía desde el fucking principio. Ay, me sentí ya dos diciendo eso. No lo sostengo completamente. Su vida es un jardín lleno de espinas y rosas. Resurge bailando con más fuerza que un huracán. Diva, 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 diva. Diva, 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 Esta capaz es la parte que menos me gusta de la canción. somos divas tú y yo. Ojo, ojo. Si ella es libre cantando como un pez en el mar. Una diva es valiente, poderosa. Ya se me pegó. Su vida es un jardín lleno de espinas y rosas. Resurge Sí, bailando sabía. con más fuerza que un huracán. Ya verás, esa diva soy yo. Sí. Ay, ¿qué te puedo decir? Me encantó. Sí. Sigo sosteniendo mi top. Por ahora, me quedan escuchar 3 más. Por ahora, sigo sosteniendo mi top. Ya les voy a decir mi top cuando termine el coso. Pero por ahora te lo sostengo, porque me parece que, aparte siento que... acá me dicen muy 2000, pero volvieron los 2000. Volvieron los 2000. O sea, es lo que se escucha ahora. La gente está haciendo una fiesta de la nostalgia que es una cosa de locos. Entonces puede funcionar muy bien. Canta de puta madre. Canta muy bien Melody. En vivo es un derroche de talento. La canción cumple con los estereotipos pedorros que le gustan a Eurovisión de España. A mí, ¿yo estoy de acuerdo con eso? No. Sin embargo, los cumple. Esta guitarrita. Bueno, funciona. La puesta en escena siento que va a ser muy interesante. Le veo todas las papeletas, la verdad. Vamos a escuchar ahora a Mel Omana. La canción es I'm a Queen. Vamos allá. Yo estaba perdida, dueña de la noche. Qué linda voz. Era un alma herida. Lo quería todo. Camino, camino, camino pa'lante. Camino de flores, camino de diamantes. Camino difícil, no hay nada que me aparte. El foco en la cima, el foco es mi amante. Lamiendo del suelo,
volando en los cielos. A veces corona, otras el infierno. Lo tengo, bebé, lo conquisté, este es mi arte. Y si me pisan los pies, fíjate bien, voy por delante. Lo tengo, bebé, lo conquisté, esto es mi arte. Vengo de la calle, nadie que me calle, no hay nada que me estalle, yo quiero más. Si te meto en mi camino, recuerda, yo soy la queen, soy la diosa más odiosa que la rompe en este beat. Soy veneno para ti, cuando ya no estoy aquí, todavía huele a mí. Si te meto en mi camino, recuerda, yo soy la queen. Ese afrobeat a mí me puede. Ese afrobeat me gusta lo que hace. Me gusta mucho lo que hace. Canta bien. Y el afrobeat va perfecto. Soy la diosa más odiosa que la rompe en No se parece en nada a Nati Peluso, chicos. ¡En nada! ¡Ah! Me dan ganas de cortarme yo las venas con una galletita de agua cuando hacen esos comentarios. ¡Por Dios! veneno para ti, cuando ya no estoy aquí, todavía huele a mí. Lo tengo, bebé, lo conquisté, este es mi arte. Y si me pisan los pies, fíjate bien, voy por delante. No me hace acordar a nadie, la verdad. O sea, de hecho, capaz me suena un poco a Nia en algún punto, pero ni siquiera. Hace un afrobeat súper marcado. Lleva la voz a un lugar nasal, pero hay muchos artistas y muchas artistas que llevan la voz a un lugar nasal. Me gusta lo que hace, me gusta mucho. Independientemente de si va o no a Eurovisión, creo que es un artista que voy a sumar a mis playlists. Lo tengo, bebé, lo conquisté, esto es mi arte. Vengo de la calle, nadie que me calle, no hay nada que me talle. No, pero venía a bailar, amiga. Dueña de la noche, era una almería. Me hace sentir cosas. Sí. Lo quería todo. Si te meto en mi camino, recuerda, yo soy la queen, soy la diosa más odiosa que la rompe en este beat. Soy veneno para ti. Sí, yo estoy sentada, mi amor. Imagínate esto de parada y después tener que bailar el afrobeat. Cuando ya no estoy aquí, todavía huele a mí. Me gusta mucho. Mira, no me interesa si es competitiva, si va o no va a Eurovisión. Esta canción se va a mi playlist, esta playlist que tengo yo, en donde que escucho que tiene mujeres poderosas. Bueno, la siento poderosa, me gusta. Trae un sonido muy a tierra y ella tiene una voz muy linda. Me gusta mucho, Me gusta mucho. No sé cómo va a salir. Realmente, o sea, no sé cómo la va a tomar la gente, no tengo ni idea. Y más ahora que hay voto gratis, tampoco, no tengo ni idea. Pero me gusta mucho. Me gusta muchísimo. Mawot. Raggio di Sole. Me cae muy bien Mawot. Tiene una vibra ahí que me copa mucho. A ver. Oscura belleza, ¡Oh! avanzas despacio, tus sombras inventan lugares extraños, criatura mutante que viajas en sueños, al tiempo le dices que no, que no, que no. Come un raggio di sole. ¡Oh! Me gusta una bocha. No pensé que me iba a gustar tanto esta canción. Che, tiene un algo ahí.
¡Aguante, Maguot! Come la musica che mi fa volare e impazzire, come un raggio de luna que nos abraza a los dos, ¡Está re buena! condenados en órbitas alrededor de un sol. Será, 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 será lo que quiera el destino y será mi voz la que dirá te amo così tanto. No. Acá mi esquina, que es italiana, dice, este ya quiere conquistar el verano italiano. Che, estoy, pero muy sorprendida. Violentamente sorprendida. No había escuchado a Maguot más que ese pedacito que les mostré cuando hicimos el análisis. Pero me gusta muchísimo ese estilo medio noventero, un poco en italiano. Su voz, tiene una voz muy italiana. No sé por qué, pero me gusta un montón. Vamos a correr un poquito para atrás. Sarà che era el destino y será mi voz la que dirá ti amo così tanto. Non sarà questa velocità, ti divora la vita è sempre una. ¿Te imaginas que va Espresso Macchiato, por favor? Y va también Maguot con Rayo de Ser. Y vas a decir como, che, pero ¿cuál es Italia? ¿Cuál está haciendo Italia y cuál no? Virale come un raggio di sole innamorato di te, come la musica che ti hará volar y enloquecer, Me gusta mucho. como un rayo de luna que nos abraza a los dos, condenados en órbitas. Maguot se va a colar en mi top 5 y no estaba ahí. No estaba ahí. Y va a estar en mi top 5. Mirá lo que te digo. ¡Ah! Me encanta todo, me encanta el combo. Hay que ver qué hace en vivo. Pero siento que el chabón es como muy experimental y puede llegar a sorprendernos violentamente en vivo, ¿eh? Así que le tengo fe, le tengo fe. El Dark Horse de esta temporada es Maguot. A ver, ¿qué te digo, eh? ¿Qué te digo? Alrededor de un sol, será que el tiempo nos arrastrará. Ti batterò, ti amo così tanto, come un raggio di sole, innamorato di te, come la musica che mi fa volare e impazzire. Lo único que se me hace que puede llegar a ser muy difícil son las tonalidades que hace en vivo. Porque estás todo el tiempo ahí. Come un rayo di sole. Ahí va arriba todo el rato. Puede llegar a ser complejo. Vamos a ver qué pasa. Pero le tengo fe, le tengo mucha fe. Come un raggio di sole, come un raggio di sole, come un raggio di sole, come un raggio di sole. Estoy impactada. Estoy impactada. Es un temazo. Es un temazo, amigo. Temón. Todo me gusta. Todo me gusta. El estilo. Así medio electrónico, pero también un poco ochentero, italiano. ¡Ah! Su voz. La vibra. El que más me sorprendió. El que más me sorprendió hoy, Maguot. Maguot, te quiero. Sé que vas a ver esto porque mañana vamos a charlar. Maguot, ¿qué carajos? Sonia y Selena, reinas. Tengo mucha curiosidad. Tengo mucha curiosidad. Vamos a ver. Se nota quién escribió esta canción, ¿no? Pero ya se escucha. Ya 2 segundos. 2 segundos acaban de pasar. 2 segundos y yo ya estoy en un buen momento. Vamos a ver qué onda. Con
Como dos piezas que buscan de nuevo encajar, dos universos opuestos como el yin y el yang. Yo tan espiritual y tú tan femme fatal, una tormenta perfecta antes del huracán. Ponte el tacón, rímel y gloss en tu casa a las 12. Limón y sal, un par de shots, las reinas de la noche. Vuelve a poner nuestra canción. Salgamos a la calle que hace mucho calor. Tiene fraseos muy rápidos, me preocupa eso. La canción está buena. El tacón, rímel y gloss en tu casa a las 12. Limón y sal, un par de shots, las reinas de la noche. Vuelve a poner nuestra ¿Quién es la que canción. canta grave? ¿Cuál de las dos? Salgamos a la calle que hace mucho calor. Vuelvo a sentir fuego en mi cuerpo cuando se acercan las noches de verano. Es que ya no te acuerdas. Esto se nota que está escrito por Magda Sousa. O sea, tiene dice Magda Sousa en todos lados. ¿Me preocupa el directo? Sí. ¿Por qué? Porque no encontré una sola grabación de Sonia y Selena en vivo, entonces no sé cómo lo van a hacer realmente. Bailemos como antes cuando éramos las reinas. Que todos nos miren bailar. Que no termine la fiesta. Que esto acaba de empezar. Me gusta, me gusta. Y sé que no va a haber manera, morena. Lo mueves hasta abajo y se aceleran. Loquitos al compás de tus caderas. Si mueves con el viento tu melena. Tú eres mi sol y yo tu luna. ¿Y cómo cantaron? Con rímel y gloss en tu casa a las 12. Limón y sal, un par de shots, las reinas de la noche. Vuelve a poner nuestra canción. Salgamos a la calle que hace mucho calor. Me gusta, pero tengo miedo por el vivo. A sentir fuego en mi cuerpo cuando se acercan las noches de verano. Es que ya no te acuerdas. Bailemos como antes cuando éramos las reinas. Que todos nos miren bailar. Vuelvo a sentir fuego en mi cuerpo cuando se acercan las noches de verano. Es que ya Es súper noventera. no te acuerdas. Bailemos como antes cuando éramos las reinas. Que todos nos miren bailar. Es re verano del 98 esto. Vuelvo a sentir fuego en mi cuerpo cuando se acercan las noches de verano. Tiene razón lo que dice Migue, ¿eh? Tiene razón lo que dice Migue. Se escuchan todo el tiempo más de 2 voces, unas 3 voces. Toda la canción. Eso me llama la atención. Es que ya no te Presta acuerdas. atención. Bailemos como antes cuando éramos las reinas. Que todos nos Agudas hay 2 voces. miren bailar. Vuelvo a sentir fuego en mi cuerpo cuando se acercan las noches de verano. Es que ya no te acuerdas. Bailemos como antes cuando éramos las reinas. Que todos nos miren bailar. Nos miren bailar. Nos miren bailar. La canción me gusta. Está escrita por Mark, entonces me gusta. Mark da Sousa es Nebulosa, sí. Me gusta, pero le temo al directo. Efectivamente, hay recap. Vamos a verlo. No vuelvas a desaparecer. Bésame como la última vez. Carla Frigo, bésame. Lo siento, me llevaré tu ropa Me gusta mucho para no Celine. tener frío. Me llevaré todas las cosas y tú quédate con la casa. Tú quédate. Me alegro por ti, ni por esa nueva novia tuya. Me arriesgo a perder el carnet de buena feminista.
Daniela. En el party estamos Me niego a ser un tipo más en tu colchón. Ya no quiero Pero de ella no me escondo cuando tengo que llorar. Ay, María. en sangre, todo pinta mejor. Y si lo único que queda contigo es todo lo que tuvimos. Henry Sembler. Dame otro trago y un ratito en tu sombra nos llevamos. Para los que no saben cómo votar, Que tengo de ti. pueden explicar en el chat. Dame lento y que sea Jota Cabello. cuerpo el que diga si quieres seguir. Baila conmigo. Me gustas tú, me gustas tanto. Me gustas tú, me gustas tú. Tú me gustas tú, me gustas tanto, me gustas tú y nadie más que tú. Que estoy loca por ti, que estoy loca por ti, que estoy loca por ti, Sube. por ti, por ti, por ti, Por ti. que estoy loca por ti. Ahora no sé dónde buscar. Siento que lloro y que te extraño. No Como un rayo de luna Enamoradas. que nos abraza a los dos, condenados en órbita Es súper diverso, sí. alrededor de un sol. Lo siento súper diverso. Todavía huele a mí. Si te metes en mi camino, recuerda, yo soy así. Soy la diosa más odiosa que la rompe en este beat. Soy veneno para ti cuando ya no estoy aquí. Una diva es valiente, poderosa. Su vida es un jardín lleno de espinas. Este año me gusta, este año me gusta. Resurge bailando como No. que un huracán. Vuelvo a sentir fuego en mi cuerpo cuando se acercan. Se parecen mucho esas dos, ¿eh? Verano, es que ya no te acuerdas. Bailemos como antes cuando éramos las reinas. Que todos nos miren bailar. Que no termine la fiesta. Ok, perfecto. Ya tenemos el recap. Se parecen bastante, sí, se parecen bastante las dos canciones. Bueno, ¿cómo vamos, gente de YouTube, de Twitch? ¿Ya pudieron votar? El top 5 de la gente, entonces, es... En primer lugar, La Chispa. En segundo lugar, Jota Cabello. En tercer lugar, Melody. En cuarto, De Teresa. En quinto, Carla Frigo. Y después todos los demás. En sexto, Celine Van Gil. En séptimo, Daniela Blasco. En octavo, Mel Omana. En noveno, Chica Sobresalto. En décimo, Baguot. En onceavo, Lucas Boom. En doceavo, Kingdom. Treceavo, Cube. 14avo, David Afonso. 15avo, Sonia y Selena. Y 16avo, Henry Sembler. En primer lugar voy a poner, como no sé, en primer lugar voy a poner a La Chispa. En segundo lugar voy a poner a Melody. En tercer lugar voy a poner a Jota Cabello. En cuarto lugar voy a poner a Mawot, que la verdad se me coló en el top 5 porque no estaba. Y en quinto lugar voy a poner a Mel Omana. Ese es mi top.